MS collection ngai thatu te chibei vek ule kan channel te min lo lut sakani ti kan share tin lom thu kan soi tak zet ani atop thlenga min lo ngai thak sak turin kan ngen le bok chewani Buaina Thlentu uranium le Kaihhnawih Israelin Iran nuclear songbol na munte ati chevekem International Atomic Energy Agency IAEA Director General Rafael Mariano Grossi chuan thochani khan Israelin Iran nuclear songbol na mun ati chiate chialo dan report apea Iran nuclear songbol na mun pui ber na tan sa Kaihhnawih lam power supply pack chuana anti chingeya Kaihhnawih nuclear songbol na hi ati bol hlo nual ringota ti chiat ani chialo thua soi hei hi Israel Defense Force IDF chuan an pha a leichung mai nilo Kaihhnawih uranium enriched na centrifuge rualpo anti chiat thuan soi thungani natansa Iran nuclear songbol na leichung lam a chhong chung above ground hi pilot fuel enrichment plant emo PFEP antia uranium enchin zirchiana le uranium enrich masakna mun ani ber PFEP hi Israel chuan ati chia a chhong hnuai Kaihhnawih power supply pack na building substation emergency power supply pack na le backup generators te chu a chhevekani Natanz facility ya Kaihhnawih lama hian uranium enriched le zwal na main enrichment plant chu om centrifuge zatam taka om power supply pack na chiat awang hian Kaihhnawih centrifuge te po hi a chiat mai thei thu ero IAEA how to pa hian soitel an fin fia thei big lo Natanz ba ka hian for do fuel enrichment plant Kaihhnawih omle conduct heavy water reactor saklai mek po ti chiat ani lawa Basser nuclear power plant po target anilawa at hello. Mana US puina an nei Tetran research reactor TRR po ti chiat anilaw. Israel hian S1 a nuclear songbol na building pali ero abom chhevek thung. Nakin hun kan soi theilawa. Tuna ero Iran nuclear songbol na munte at chhevek lawani mel at chan niya lang chu Israel hi radiation leak nuclear disasters at hen launan a film khura. Suba ka Kaihhnawih lam laboratory ti chia thi aol samlo Kaihhnawih lam ti chevek tur chuan bom special daw bunker buster bom te man angai mel Israel le Iran in daw na chan bulpui Iran nuclear ral thuam boi pui chungchang she thiam turin uranium le Kaihhnawih bi chiang le hlekila uranium hi element sikhat ni in a symbol chu u ani kumsang khazasari somriat pakwa German scientist Martin Leprot chuan mutsuaka amhing hi Uranus planet ming choya phu ani uranium pa ngai natural uranium hi U238 vel U235 le U234 in pol ania bong hute hian tui protein vitamin calcium magnesium le dang te apaya azawai omkhom hi bong hute ani chutiang bokin U238 U235 le U234 in bol hi uranium pa ngai chu ani uranium enrichment bomata le power siam chuana na chaber U235 hi uranium pa ngai omtlem awangin mantlak ni turin ti tam masaka chula hei hi enrichment of uranium anti U235 le U238 te hi za athliar shan le chen shan hlok thei ero ani chia lawani tunlai uranium enriched dan lo Thailang le ta ila uranium lak chuana bulpui ber chu Kaihhnawih om ani pitch blendy chu songbol shep ani hnuwa uranium oxide achanga uranium oxide chu uranium hexafluoride gas borwa ka chantir le ani centrifuge manga uranium enriched tunlai an man berania US in Manhattan project a J Robert Oppenheimer hawa nuclear thoman siam khan uranium enriched dan dang khir khan zok changkang lo zok man ani tuna chon laser manga uranium enriched dan po khovelin a enchin chhotamek zelani chanchin dang lo ngai thak chun zomila singun lian chunga thiama changnge changlo rin thu soiwak wak loin ani na isoyang u nimin lama longtlai West Bial to MLA pusingun lian chunga chu District Court Aizola Special Judge Prevention of Corruption pu F rawhlupia ma ainlana court chuan MLA hi a case ngai to chunga tlanbo turnia angai lo awangin bail adil na aphal saka
kumin July ni somni pani hian court a hian a case ngai tuale aniang Longklai West Congress MLA hi hunrei deuh to changkhan concern na awanga inen colony towa court hian man kher angai na hmulo boka bail bond lax phalsak ani thiam thu court a chakle chaklo an ngei tu chandon chawa Congress MLA nimina asoi ang chein tuna hian he thu boya hian thiam a changtina ani lawa thiam lo changle convince ani tina ani heklo thu boy in khinna hi alakal don chawa I boyin shet pol lawang u court kalphunga pusingun lian chunga hi an puna a filim nge filim lo achang ti hi trial la nei chho tur an lania he thu boya hian a chakle chaklo chu hunela la shildona sarkar lamlok ayak ta nen anin kingdon chau ta ti na ni bel chungchang han en le lokila helai hi mitam takin kan siat fu lo lai ania ama khan thu boy ka nei lo ti in pungu na hian soi lawa thu boy ka nei ka shelo ati ani hei wang hian a intiamangin anticipatory bail adil lawa adil lo tluan ta zaka court a in lanani heti hian soyang thil swal tia pu anomin police in an man mai lo nan anticipatory bail hi court a an la lok chinani Longklai West MLA hi chuan anticipatory bail hi ala lo tluan zaka court a in lanin bail pa ngai adil ngal awangin pek ani zok soi boy viau turom lawa dan thara phei chuan bail lak ngai lo te po ani thei thu don ani bok AIR tarlan danin pusingun lian chunga hi anti corruption bureau in LADC CEM ani laya Longklai bypass road chungchanga NLCPR achanga sum an hmu chungchanga paisa ti chingpen awain thu boy anei thu an soya pusingun lian chunga chuan kumin march tha assembly thut khoma CM pulal doman asoi chuan hmu thu boy hi ashachia ti in soin Longklai bypass road siam na tana CEM lain kum sang ni le som pathuma cheng vaibel cheli le sing sari aron chuak ti soin kum sang ni le som pali January tha minister ani tak awangin CM achangin abanga ashezui to lo ti in sum thiang hlim lo cheng khatma alak lo thu alo sei to ani Donald Trump Iran hi ein surrender turani ati mia mai ni Tetran khopuya kang mek Juni somporiat sang ni le somni panga akhan chanchin tarlan danin US President Donald Trump chuan first person kan ti mangin Iran avaulea Iran hi thudel kil nei map lovin in surrender turani ati burmai asai zelna Donald Trump chuan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei omna hi kanshek rukhiawa tunari chuan kan ti hlumdon lawa anunna kan la zuang nimasela tuna hian Iran hi thudel kil nei lovin anin surrender turani ati chem lawa lulak atum ania invau khanna in rigrap na propaganda ani indawna chuan propaganda hi manro changkai tak ani rengani Iran hiram ro pui ania chutiang maya wauzam chi ani ozong lo mai Donald Trump wauzam theipo anni lo Donald Trump thu soi hian Iran hautepo asai ei lo Ayatollah Ali Khamenei chuan dol zora zorkan tum lo in biakrem compromise po kan tum na heklo zai on fatila ka hian zangai na kan lan tir don reng lo alati cher mai Israel Donald Trump an Tehran khopui mi te an bawa an khopui chua san vek tura anti mek lain Iran chuan Tel Aviv le Haifa khopia mi te chu anun na turin an khwat chua san turin atur vele thung propaganda war vek anie bawruak indaw na chu ni sari chung an nei ta a bawruak mela kilometer sangkhat zanga chuanga hla anin ral sai ania Israel thilti theina ringot hian Iran nuclear ral thuam hi achu chhenei don lo ti chu thil chiang sa ania America thilti theina roi angai America in rol don emni that is the questions to be or not to be America in daw thona jet fighter cha elkhen F-35 te chuan tuna hian Middle East tampanin an thokri huaw mai kol hok thok ang main aring tak zetani ole nimin lama kan thupo sa khan tar kiring Donald Trump ti kalau sepala Donald Trump chantu teril ru kalau hliama
an ril ru ka hliam pal te chunga ngai dam kan dil ani ti pal chu adam ma ngai an ti khamo chongkam chuang tlai ani e Donald Trump chan chin kan kho chak lam unaw America rama omte po Donald Trump an no ho atum ani ome an chan tawak lawani ome Israel le Iran hi tun ma khachuan in chian chatak ramani china Israel ram alo pian him khan Arab ram ten andawa chuti line Iran hi chuan Israel ram kha khovel ram pakhata a om ati mai ba ka ingkung kaina le in sum don ton na chatak an nei china kumsang kha zakwa somsari pakwa khan Iran sarkar America uite kha Islamic Revolution khan anron pai tha a Iran ram chu Ayatollah Ruhollah Khomeini kaishwainin Islamic Republic of Iran anon puanga Israel ram chu khowela changa nuai bau antum ta a until ti tumti puitlin nan Israel dau turin Hamas le Hezbollah te hi athuam chakta ani chanchin dang lo ngai thak chun zomila apasal tha tu sonam le midang te tual an tha laya an che dan ti tura shwai an ni Meghalaya state chunga nu pa honeymoon mang turakal an chin sia lo bau an bau nu nis somnia mi paruang mu ani nuwa tual tha na rap thak tak India ram chung ti lo tu ber ani lain joni som pa ni sang ni le som ni panga chon hu hera Air India thona Ahmedabad ta che swal na chuan aron chil ta ka wangin chulam chuan bil ru ala peng na salea Raja Raghuvanshi rong taka thatua pu anupui sonam le abialpa Raj Kushwaha te pani baka tual thatura an roi mi pathum te man vek an nitua an vai hian Meghalaya police kutan om vek to awangin thilthar a om to lo wang te puin ngai ven sui a hlo talo po ani pakhatang voin ni lai ni hi session court silonga an thu zo fia tura police kuta kol aphal top na ni ania Meghalaya police yan court na an kol thei chung hi po sei an dil rin ani tual an tha dan zir tura shwai ani Meghalaya DGP Ijasisha nongrong chuan a pasal Raja Raghuvanshi thana bultum tu anupui sonam le abialpa Raj Kushwaha te baka tual thatura chormi pathum te chu Raja an thana mun sora ramchunga voin thole ni hian Meghalaya Police Special Investigation Team te chuan tual an thalaya an chedan ang chia lem chang crime scene reconstruction turnen shwai ti nimin khana soya hemi chungchang ero police how to telam chuan an la soi lawani